Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы шәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. 27 шықәса ҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Гагра ахақәиҭтәразы аоперациа мҩаԥыргеижьҭеи. Ари ажәылара аԥсуа еибашьцәа рзы аҵакы ахьынӡадуз далацәажәоит аҭоурыхҭҵааҩ Аслан Аҩӡба. Арҵаҩцәа рымшныҳәа азгәарҭеит ҳтәылаҿы. Дара рџьабааи рнапы злаку аус аҵаки ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь алагамҭазы ҳтәылаҿы иазгәарҭон Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра. Цәыббра 30 рзы ҳтәылаҿы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа зегь зызкыз ҳажәлар рзы зегь раасҭа ихадоу аныҳәамш акәын. Ирацәан адныҳәаларақәа ари ахҭыс инамаданы. Ҳтәыла иаҭааит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рыҽрыладырхәырц хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥхьарала Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа ҳацызгәарҭарц азы, арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааит Шьамтәылатәи Арабтә Республика Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа. Аделегациа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шьамтәылантәи иааз адепутатцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҳмилаҭ азы аҵак ду змоу Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа ҳацызгәарҭарц азы Аԥсныҟа раара агәахәара шинаҭо. Гәахәара ду снаҭоит иахьатәи, иацтәи абарҭ амшқәа шәыҟазаара Аԥсынра. Саргьы исгәалашәоит ҳаҟазаара Шьамтәыла, иахьа уажәраанӡа абарҭ аусқәа ҳарҭ усҟан ихацыркны ҳазлагаз, иҵегьы еиҳаны иацҵатәуп ҳәа агәаанагарагьы сымоуп. Анаҩс Шьамтәылатәи адепутатцәа аиԥылара рыман Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Иара убас Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлааԥҳаи Шьамтәылатәи Арабтә Республика Жәлар Реизара аделегациеи реиԥылара мҩаԥысит ҳазну амчыбжь азы. Уаҟа иалацәажәан ҩ-ганктәи аусеицуразы азҵаатәқәа. Хаҭала Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы илҳәеит ишазыхиоу апалатеи ахәаахәҭратә ҩни рхаҭарнакра Дамаск аартра. Иара убас Шьамтәыла ахәаахәҭратә ҩны Аԥсны аартра. Асасцәа иазгәарҭеит, ианаҭахха аамҭазы Аԥснытәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ажәалагалақәа Шьамтәыла аиҳабыраҿы адгылара шрыҭаху. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аекономика министр Адгәыр Арӡынба, аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аиҳабы Давид Сангәлиа еидызкыло аиҳабыратә делегациа Ҟабарда-Балкариа иаҭааит. Аԥснытәи аделегациа алахәын ареспублика ахада ҿыц Казбек Коков имаҵурахьы инеира иазку аофициалтә усмҩаԥгатә. Позвольте мне передать самые тёплые, самые искренние поздравления от народа, братского народа Республики Абхазия и зачитать поздравительный адрес президента Республики Абхазия. Уважаемый Казбек Валерьевич, имею честь поздравить вас с официальным вступлением в должность главы Кабардино-Балкарской Республики. Высокий профессионализм, принципиальность и преданность интересам своего народа снискали вам непоколебимый почёт и уважение. Вас знают как человека ответственного, системного и настоящего патриота своей страны. Убеждён, что ваша деятельность на посту главы Кабардино-Балкарской Республики будет способствовать дальнейшему укреплению братских отношений между нашими республиками. Позвольте ещё раз поздравить вас, уважаемый Казбек Валерьевич, и пожелать вам крепкого здоровья и успехов на высоком государственном посту. А народу Кабардино-Балкарии мира, добра и процветания. Президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба. Амилаҭтәи, иара убас аҳәаанырцәтәи аинвесторцәеи ашәҟәы рҭагаларазы аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура шьҭарнахыс аусҭгылаҩцәа ацхыраагӡа ҿыц рыднагалоит. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аусура шьақәыргылоуп иақәу ахышә апринципала. Амаҵзура иадҵаалауа аусҭгылаҩ квалификациа ҳаракыла ацхыраара иоуеит аиуристтә хаҿқәа рхарҭәааразы. Ҵакыс иамоу раԥхьаӡа иргыланы, дарбанзаалак, атәым дгьылтә иоума, мамзаргьы националтә инвестор иоума, изыманшәалахарц, аамҭа аныхра аганахьла, иара убас афинанстә аныхрақәа рыԥсыҽразы аусутә. Убри азыҳәан аҳәара ҟаҳҵоит, дарбанзаалак хатә гәаԥхара змоу дааирц аҳәынҭқарратә инвестициатә агентра ашҟа. Иҟоуп даҽа жәабжь бзиак. Аԥснытәи абанктә хсаалага «Аԥра» ҳтәыла анҭыҵ ахархәара аиуит. Уи алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рмилаҭтә системақәа аусеицуразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Уажәшьҭарнахыс ҳмилаҭтә хсаалагатә карта «Аԥра» ахархәаҩцәа рырманшәаларазы аҳәаа арҭбаауеит. Ахсаалага «Мир» уажәаԥхьа ахархәара ахьамаз атәылақәа зегьы рҿы аус ауртә иҟалоит. 2011 шықәсазы ҳтәылауаа Аԥсны анҭыҵи уи аҩныҵҟеи рыхәышәтәра захьӡу иаԥҵаз аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны, ҳтәыла ауааԥсыра хәышәтәра ҳәа Урыстәылатәи аклиникақәа рахь ирышьҭуа иалагеит. 2013 шықәса инаркны фышықәсазтәи ауал иахьазы иаркуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Урыстәылатәи аклиникақәа жәпакы рҿы иақәыз 35 миллион инарзынаԥшуа ауал шәуп. Уи алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра-бжьаратә комиссиа иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәаны. 27 шықәса раԥхьа жьҭаарамзазы Аԥсны еибашьран. Абри амш аҽны, шьыжьнаҵы, атәыла арбџьармчқәа Мраҭашәаратәи афронт ала ажәылара хыркәшаны Гагра ақалақь ахы иақәиҭыртәит. 1992 шықәса октиабрнӡа ақырҭқәа Аԥсны абжеиҳарак рымпыҵархалахьан. Урҭ рахьтә астратегиатә ҵак ду аман Гагра араион, избанзар ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ашьха ахыҵырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа алархәны Гагра ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Ажәыларақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара иалахәын аԥсуааи ицхыраара иаҳзаази, бџьарлеи џьаԥҳанылеи шеибыҭамызгьы, аха агәымшәареи афырхаҵареи иҟарҵоз, аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәнархеит. Ақырҭқәа ҳалахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхымца рыжәҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха ҳаибашьцәа аанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон, Гагра ақалақь ахы иақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ҳәаа рҽазааигәартәырц. Хәымш ирылагӡаны аԥсуаа иҳацхраауаз ирылшеит наунагӡа Гагра ҳара иаҳтәуп ҳәа абџьар кны ирҿагылаз зегьы рхьацара, дара рыԥсы еиқәдырхарц Адлер араион аҿы рҽырӡеит. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Гагра араион зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ари аҭоурыхтәи астратегиатәи ҵак ду змаз раԥхьатәи иааиран. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Октиабртәи ажәылара аамышьҭахь шықәсык аԥсуа жәлар ззыԥшыз аиааира иауасырхеит Гагратәи аоперациа. Иара раԥхьатәи ҳиааира ду ҳәа ахә ршьоит аҭоурыхҭҵааҩцәагьы. Ари аоперациа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иааннакылаз аҭыԥи аҵаки дрыхцәажәоит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба. Жьҭаара 1 ауха иалагаз Гагра ақәиҭтәразы, аҭарцәаразы аоперациа хыркәшан жьҭаара 6 ашырԥазы. Абри аоперациа иааидкылан шәалацәажәар сҭахуп, насгьы ахықәкы, аӡбахә зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит, аха аҵакы ахьынӡаҳаракыз. Ҩбеи фбеи рыбжьаркыз аамҭазы имҩаԥысуан. Уи аамҭазы Гагра амацара акәӡам иҭарцәыз, иҭарцәын Аԥсны аҩадатәи мраҭашәаратәи ахәҭа зегьы, ақырҭцәа ирымпыҵахаланы иҟаз. Ишаҳдыруа еиԥш, аибашьра ианалага, август 15 рзы ақырҭцәа уа иҵхоҵеит, убри инаркны октиабр 2-нӡа дара рнапаҿы иҟан абри, Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа инаркны, Гагра ақалақь иналаҵаны. Усҟан аамҭа убас инеит, аибашьра, Аԥсны зхы иақәиҭыз ҳаиҳабырагьы ахьтәаз Гәдоуҭеи Гәдоуҭа араиони Ешыра налаҵан акәын. Егьи зегьы ма оккупациа азун, ма блокада иҭакын Тҟәарчал еиԥш. Убри аҟынтә аӡын ааигәахон, Аԥсны ашьха ахыҵра уажәшьҭа уаҳа иалшаӡомызт, уаанӡа ашьхала иаауан ацхыраара. Убри иахҟьаны Аԥсни адунеи дуи ҳәа ҳазҿу, акавычкақәа ирҭакны иаҳҳәозар, адунеи ду ахь кылсшьак мҩак ҳамԥшаар, Аԥсны аӡын изымӷыццыр ҟалон. Убри аҟынтә иӡбын лымкаала Гагра ажәылара амҩаԥгара, избан акәзар, Аԥсны зегьы аҭарцәра аԥсуаа макьана иазыҟаҵаӡомызт, аха Гагра ҭаҳмырцәыр, Аԥсны ахы азныҟәгаӡомызт, анеишьа иаҭахыз аҿагылара ӷәӷәа макьана аҿагылара рацәаны иаҭахымзи, иазалымшахаргьы ҟалон. Убри азоуп раԥхьаӡа иргыланы изыӡбаз Гаграгьы, Гагра иаҵанакуа акәша-мыкәша иҟоу адгьылқәа Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа аҟынӡа аҭарцәра. Иарбан операциазаалакгьы, алҵшәа бзиазаргьы, ибзиамзаргьы, ҳәарада, иара анализ ҟарҵоит есымшагьы. Араҟа аоперациа алҵшәа ҳдыруеит зынӡа зегьы ибзиаӡаны, аха убас шакәугьы, анализ азаҳауазар убри аоперациа зеиԥшрааз ҳара ҳа ҳзыҳәа? Уамашәа иубаратәы, уамашәа иубаратәы зысҳәо, ҳарҭ, шәа ижәдыруеит, аибашьра, аԥсуаа аибашьра иазыҟаҵамызт, егьазԥшымызт. Бџьарлагьы еиқәшәамызт, егьыс ԥсихологиалагьы макьана ҳаибашьуа ҳаиқәшәамызт. Аха уи аамҭазы уа аибашьраҿы аԥсуаа рымацара, уи Гагратәи ажәылароуп сызҿу уажәы, уа аԥсуаа рымацара акәӡамызт иалахәыз, уа Нхыҵ Кавказынтәи иааз иҳалагылаз ҳашьцәа рџьабаа даара ирацәоуп убри Гагратәи ахырхарҭаҿы. Аурысцәа изҩуа зны-зынла ирҳәоит, убри ажәылара мҩаԥган арратә закәанқәа зегьы инрықәыршәаны ҳәа. Уамашәа иубаратәы. Аха арратә закәанқәа зегьы инрықәыршәаны, уи нас изырҳәо ирықәыршәаратә иҟоуп, раԥхьа уа артобстрел ҳәа иҟоуп, иалагеит, нас атехника ауаа реицашьа, нас ашьхала ихыҵны, уа иҟоуп нас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, еиҳарак ашьхала ирышьҭит агәыԥқәа, амшынлагьы адесант хрыжьит, ихараӡамызт, аха амшын иақәыртәан иаганы иӡхыҵит. Аха абри зегьы аоперациа арра ишахәҭаз иҟаҵан, аха аоперациа иахәҭаз абџьар ыҟаӡамызт. Аха иара убри шыҟамызгьы, ажәылара алҵшәа нанагӡеит, ус уахәаԥшуазар. Уа нас уажәы шәа ижәдыруеит, иарбан, ҳа иҳамҳәои, уара иуӡбо анцәа иуциӡбозароуп ҳәа. Аибашьраҿы ус иҟоуп. Ақьаад ишануҵаз еиԥшҵәҟьа аус аҿы адунеихаан ицаӡом. Избан акәзар, ари ауаа роуп имҩаԥызго. Иаҳҳәап, 2 минуҭк уагхар, аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Унеир уахьыҟоу уара иагьыҟауҵаргьы, уани уаӷагьы баша дтәаӡам, унеимышьҭыр ҟалоит. Убри аҟынтә ақьаад иану зегьы ишахәҭаҵәҟьоу дунеихаан имҩаԥысӡом. Аха уеизгьы-уеизгьы уа иҟами, аплан акы ыҟоуп, аплан А ыҟоуп, аплан Б ыҟоуп, акы иаур, акы иамур ҳәа, аха аҵыхәтәантәи алҵшәа уа ақьаад ишаныз икылнагеит. Иара абри аоперациа иалахәыз рхыԥхьаӡара ус иааидкыланы иҟоума аинформациа, насгьы аԥсыҭбарақәа рацәаз? Уажәы агха сыхьа ҳәа сшәоит, аоперациа иалахәыз аԥсуаа рганахьала, аԥсуаа рганахьала 700-ҩык, 750-ҩык рҟынӡа еиҳаӡам. Урҭгьы зегьы абџьар рымаӡамызт. Иҳамҳәеи, арра ишаҭахыз зегьы еиԥш ицеит ҳҳәеит, аха арра закәан абџьар умаӡамкәа жәылара уца ҳәа џьаракыр ианума? Аха ианзымаха, нас аԥсуаа реибашьра ус иҟан, абџьар змамызгьы жәылара ицон. Убри аамҭазы Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа еибашьра ҳәа иааз рхыԥхьаӡаратәы ҳҳәозар иаҳдыруама, ирацәаҩызма дара? Лымкаала, лымкаала уажә заҟаҩ иҟаз иаҳзыҳәаӡом. Иҟан аиҿкаарақәа, иаҳҳәап, абри иахьа хәыҷык даҽакала ицәажәо Ибрагим Иаганов зхадараҿы дыҟаз агәыԥ ыҟан. Аха уи уа усҟан дара аҟабардаа рымацара акәӡамызт иалаз, аԥсуаагьы алан. Аҭыԥантәи аԥсуаагьы алан, ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуаагьы алан. Иҟан ачеченцәа ргәыԥ алахәын аӡхыҵраҿы. Аха усҟан уажәы хыԥхьаӡара сызшәаҳәом, амала иҭахаз рыхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 15-ҩык ахатә гәаԥхарала иааз. Гагра ахақәиҭ, ну, Гаграгьы, Ҵандрыԥшьгьы, Гьычрыԥшьгьы ахақәиҭратә аан 15-ҩык хатә гәаԥхарала иааз ҳашьцәа рхы ақәырҵеит. Иҟан штаб конфедерациа. Уажә ҳазлацәажәо аамҭазы аконфедерациа ар напхгаҩыс ирымаз, ркомандаҟаҵаҩыс иҟаз Иса Арсамиков ҳәа дыҟан, чеченецын. Аха уи, ижәымбои, ус ианаҳҳәо еилаҳкаауазароуп. Аконфедерациа жәларқәа рырҳа хазы иҟаӡамызт. Ус иҟалар ҟалаӡом. Хатә гәаԥхарала иаанеибашьуа, иара доброволец ҳәа ҳазҿу, уи дыздгылоу аҳәынҭқарра рырхәҭақәа дрылазароуп. Имацара ихы иԥызараха, ҳәашьак алашәа ҟалоит, аха џьара ар рҿы иаҳдыруеит адисциплина алеишәа ыҟазароуп, ар рҿы. Ар гәыԥк иаламкәа, еиҳабык дызмамкәа иҟоу алеишәа ҟалаӡом. Убри азоуп уи 1907 шықәса рзы Гаагатәи аконвенциа хатәгәаԥхарала еибашьуа ртәы анаҳәозгьы ус иҳәеит. Убри хатәгәаԥхарала еибашьуа ауаҩы азин имоуп, аибашьҩы изинқәа зегьы имоуп, аха хатәгәаԥхарала дахьнеиуа ирымоу архәҭақәа официалла иҟақәоу рҿы даҵанакуазар. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа, даҽазнык ҳазыхынҳәыр сҭахуп ҳазлацәажәо атема хада, иара Гагра ахақәиҭтәра, Гагра аҭарцәра аоперациа. Абри аоперациа алҵшәа бзиақәа анаиуа аамышьҭахь, ҳарбџьар мчқәа, ҳаибашьцәа раԥхьаҟа ирзыԥшыз аетапқәа даараӡа ирацәан, ҳәарада, аха рымчқәа ҭанаҵеит уҳәар ҟалома? Убри аоперациа аамышьҭахь ҳаибашьцәа рхымҩаԥгашьа изеиԥшрааз, изеиԥшрааз ргәалаҟазаара анаҩстәи? Раԥхьаӡа иргыланы, раԥхьаӡатәи иааиран, иааира дуран Гагра аҭарцәра. Адунеи зегьтәи ҵакы уахәаԥшуазар, Гагратәи, ну, Гагратәи ҳҳәоит, нас, иара убри ажәылара алҵшәақәа зегьы иаадырԥшит ушьҭа ишамуаз адунеи зегьы аҿы, агәынкылароуп сызҿу, адунеи зегьы аҿы ишазыҟалаз ҳара абра ицоз еиԥш. Уаанӡа ишахәаԥшуаз, Қырҭтәыла аҩнуҵҟа ицо иҿагылароуп. Иамыхәаԥшуази, ус иахәаԥшуан. Уажәшьҭа иарбеит ус уахәаԥшуа мацара ишамуаз. Избан акәзар, Қырҭтәыла нас аҩнуҵҟа иҿагылоит уҳәеит, аха ара ҩ-мчык иҿагылоуп иара, насгьы ари ҳазқәу адунеи ус иҟоуп, егьа уиашазаргьы, аиаша злаухьчо амч умамзар, уиаша аӡәгьы игәхьаа икӡам. Уигьы рбеит, аԥсуаа риаша егьырҭ азхаҵара рҭахӡамызт, аӡәгьы азхаҵара иҭахӡамызт официально, аха дара ирбеит аԥсуаа риаша ахьчарагьы шрылшоз. Уи жәларбжьаратәи аеффект иҟанаҵаз. Аҩнуҵҟа ииашаӡаны иазгәабҭеит. Ну, абџьаргьы рацәаны иргеит ҳәа аҭахума, ҳабџьар уа, абџьар иҳамаз аҟара ҩба-хԥа Гагра иркит. Аха убри аҵкьысгьы иӷәӷәоу сара сызхәаԥшуа, абри ажәылара даара аԥсуаа иеибашьуазгьы, имеибашьуазгьы зегьы ргәы шьҭнахит. Избан акәзар, раԥхьатәи аиааира анҳамҳәеи, насгьы ҳара абри Аџьынџьтәылатә еибашьра иара ахьӡқәагьы еиԥшуп, ишәымбои, ари ҳара ҳаибашьрагьы Аџьынџьтәылатә еибашьра ҳашьҭоуп. 41, 45 шықәса рзгьы иҟаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ҳашьҭоуп. Уи ҳара ҳҿы инханы иҟоуп уи аҩыза афеномен, Аџьынџьтәылатә еибашьрақәа ҩба змоу. Асовет аамҭазы иҟази, ҳара асовет аамҭа анеилаҳа ашьҭахь иҟази. Уи, нас, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа мап ацәызкыз рацәаӡоуп, уаанӡа асовет мчра иалаз. Аха уи, нас, даҽа темоуп. Аха иара иубаратәы иҟоуп, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы еибашьуа рымацара акәӡам, инхо ауаа зегьы рлахьынҵа ианымԥшыр ҟалаӡом. Избан акәзар, Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы уԥсадгьыл ухьчоит. Уԥсадгьыл зхьчо изымхьчар, изымеибашьуагьы иан иоума, иаб иоума, зегьы ирԥырхагахоит. Убри аҟынтә Гагратәи аиааира аԥсуаа анаҩстәи риааирақәа ирусхыхит. Гагра Аԥсны ахақәиҭра ашьапы ахакыз операциа дууп. Абри изеиҿсырԥшып Аџьынџьтәылатә еибашьрақәа. Шәа ижәдыруеит, Ленинград, уажәы Петербург ҳәа ҳазҿу, аблокада иҭакын. Убра аблокада иахьынӡаҭакызгьы аҵаа анхыла иҟоуп Ладожское ацрачы, Ладожское озеро ҳазҿу. Убри аҵаа аӷәқәа ықәҵаны, убасҟатәи амашьынала афатә, убра иҭакыз ирызнаргон. Дорога жизни ҳәа иашьҭан, аԥсҭазаара амҩа. Ҳара ҳзгьы Гагра анҭацәы абри Урыстәылеи ҳареи ҳамҩа ҭарцәра ҳа ҳзы аԥсҭазаара иамҩахеит. Убри азы Гагратәи аиааира мҽхакыла, дгьыл ҵакыларала иаҳа имаҷзаргьы, ԥыхьатәи, ашьҭахьтәи аиааирақәа раҵкьыс, уи раԥхьаӡатәи ҳиааира дуӡӡоуп, ҳиааирақәа ируасхыроуп, ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, абри аԥсҭазаара амҩа ҳзаазыртыз, адунеи дуи ҳареи, ну, ҳаиԥыларатәы, ҳаимадаратәы, уаантәы афатәума, агәымнтәа ацхыраароума ҳауратәы иҟазҵаз мҩоуп. Амчыбжь даҽа темак. Адунеи аҿы еиԥш, ҳара ҳтәылаҿгьы арҵаҩцәа рымш азгәарҭоит жьҭаара 5 рзы. Ари амш аҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба арҵаҩцәа рымш ныҳәа рыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәпрофессионалтә ныҳәа. Арҵаҩы ари аҭакԥхықәра зцу иуадаҩу џьабаауп. Арҵаҩцәа ҟәыӷақәа ахәыҷқәа адырра рызнагара адагьы, урҭ хархәагашьас иарҭо ҭырҵаауеит. Дара роуп изыбзоуроу еиҵагылоу абиԥара амҩа иаша ранҵара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит имариам шәџьабаа азы ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Арҵаҩцәа рныҳәа аламҭалаз ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь школқәак ирҭааит. Рҵаҩцәеи дареи реизыҟазаашьақәа ҭырҵааит. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ажәа лымоуп лара. Иҭабуп идуӡӡан, ахәыҷқәа, иҭабуп даараӡа. Илыдысныҳәалоит сырҵаҩы агәабзиара, ақәҿиара дуқәа. Илыдысныҳәалоит амш бзиа, агәабзиара бзиа. Агәамч, ақәҿиара дуқәа. Арҵаҩра ари ус имариоу занааҭым, ари ауаҩы идунеихәаԥшышьоуп, иԥсҭазаашьоуп, арҵаҩы ари ҭаацәарак дрануп, драбуп. Иҟалалоит уи аҵара анадирҵо 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Иуҳәар ҟалоит, инапы злаку аус ихатәы ԥсҭазаара аҵкыс еиҳаны иаамҭа ақәирӡуеит ҳәа. Аџьабаа ацуп, аха бзабааны иануԥыла, уааԥсарақәа ухашҭуеит рҳәон иахьа ҳзыҿцәажәоз арҵаҩцәа. Сара абра санааилак, сқәыԥшушәа збоит, мҵәыжәҩақәак соуеит, мчрак соуеит. Сзанааҭ убас еиԥш сарааԥсацәоуп, аиаша шәасҳәап. Иахьа аурок аҿы, аурок ахь уаныҩнало, сара адырра сымоуп, арҭ рызхара сара издыруеит ҳәа арҵаҩы дааиӡом. Ихы аус адиулоит, акы даԥхьоит, идырра изирҳауеит. Арҵаҩы ахәыҷы ииҭо адыррақәа рыдагьы илаиааӡоит иаԥхьа ишьҭоу аԥсҭазаара ду аҿы дзықәныҟәаша аԥҟаррақәа, аҟазшьа бзиақәа. Иара идуп аҭакԥхықәра ду уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану аҿар реиҵааӡараҿы. Еиҳарак аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩ занааҭ алызхуа аҳәса роуп, аха 13 шықәса неиԥынкыланы афизика амаҭәар рҵаҩыс аус зуа Геннади Салиа изы ари иара иԥсҭазаарахеит. Иҵаҩцәеи иареи рыбжьара аизыҟазаашьа бзиақәа рышьақәыргылашьа дақәшәеит. Иара бзиа избоит, сыԥсҭазаара зегьы иадысҳәалеит иара азанааҭ, наҟ-наҟгьы уи зегьы зыдҳәалоу ари аусуроуп. Зегь раԥхьаӡа аилибакаара, нас аҵаҩы пату иқәҵаны иацәажәара, изныҟәара, изыӡырҩра, иара игәаанагарагьы азыӡырҩра, пату еиқәҵара. Абриоуп, нас, ихадараны иҟоу ааӡара ус аҿы. Жәаҳәарада, арҵаҩ занааҭ аҿы иҟалалоит ақәыԥжәара зцу, аилибамкаара зцу ахҭысқәагьы, аха иахьа ҳзыцәажәоз аҵаҩцәа рырҵаҩцәа ишрыхцәажәоз ануаҳалак, агәра угоит арҵаҩ џьабаа баша ишмыӡуа. Ҳара хәымш мчыбжьык ахь ҳахьыҟоу азыҳәан ҳара абра ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп шьҭа абра алицеи аҟны, даргьы иҳанацәазшәа иҳамоуп, дара иаҳзааигәазшәа шьҭа иҟоуп. Сара раԥхьаӡа акәны ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, насгьы изҿу аус дара иацырҵауарц абри алицеи ашкол аҟны. Амедицина занааҭ ала аҵара зҵо актәи акурс астудент Сариа Какачиаԥҳа лырҵаҩы илыдылныҳәаларц аҵара ахьылҵоз лышкол даҭааит. Аҵаҩцәа рыхьӡала зегьы арҵаҩцәа ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, аҵарадырра зегьы иҳарҭаз азы. Рыԥсадгьыл иаԥсаны абиԥара реиҵааӡараҿы арҵаҩцәеи аҭаацәареи рыбжьарагьы иҟазароуп аилибакаара. Дара-дара еицхыраауазароуп рҳәон арҵаҩцәагьы, иара убас аҭаацәагьы. Арҵаҩы иџьабаа даара ицәгьоуп. Уажәтәи ахәыҷқәагьы уаанӡа иҟаз ахәыҷқәа иреиԥшӡам. Убырҭ зегьы рмаршь кны, ргәы иақәшәо ҟаҵаны, зегь хаҭа-хаҭала ирызнеины аҵара ддырҵоит, рџьабаа даара ицәгьоуп арҵаҩцәа. Аҭаацәа ҳахьӡала ирыдысныҳәалоит арҵаҩцәа рымшныҳәа, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, гәыбзиара, гәамч. Џьабаа ирбо баша ибжьамӡыртә еиԥш, ҳхәыҷқәа аҵара бзианы ирҵартә еиԥш, иуаахартә еиԥш, Аԥсынтәыла ԥхьаҟа иргартә еиԥш. Ашколқәа зегьы рҿы арҵаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдырныҳәалоит аҵаҩцәеи аҭаацәеи. Ашәҭшьыҵәрақәа, ажәаԥхақәа, адныҳәаларақәа абарҭ зегьы арҵаҩцәа рзы. Ахәыҷы абӷьыц цқьа даҩызоуп. Абӷьыц иануҵо зеиԥшроу еиԥш ауп узыԥхьогьы шыҟало. Абраҟа арҵаҩы иду аҭакԥхықәра даара идууп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Адыгеиа имҩаԥысуеит «Мир Кавказу» захьӡу 20-тәи жәларбжьаратәи афестиваль. Уи иалахәуп Аԥсны, Кавказ Нхыҵи Аахыҵи, Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьамтәыла рҿынтә арҿиаратә коллективқәа. Ари афестиваль аԥҵан 1996 шықәсазы амузыкант, адирижиор, Мариинтәи атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Валери Гергиев иаԥшьгарала. Иагьымҩаԥган раԥхьатәи афестиваль Владикавказ. Убри аахижьҭеи иара еизнагоит аҟазареи акультуреи русзуҩцәа, хықәкысгьы иамоуп Кавказ ажәларқәа рмилаҭтә культура арӷәӷәара. Сынтәа ари афестиваль иалахәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын». «Шараҭын» имени Эдуарда Бебия. Художественный руководитель, народный артист Республики Абхазия, заслуженный артист Южной Осетии, заслуженный деятель искусств Чеченской Республики и Республики Адыгея Бебия. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.